cuando el cielo se cerró. La humanidad siempre creyó que el fin vendría con fuego, bombas o un virus imparable. Era algo entendible, dadas las circunstancias: contaminación, guerra, sobreexplotación de recursos, calentamiento global. Se equivocaron. El fin llegó con el silencio del cielo. De pronto se cerró, no en un país, no por unos días, fue por más de un año. Las nubes dejaron de traer lluvias, como si el ciclo del agua hubiera volteado la mirada. Los lagos se evaporaron, los ríos se convirtieron en grietas, y el agua, ese recurso invisible que siempre estuvo al alcance de todos, se volvió más valioso que el oro, el petróleo o la vida misma. Primero fueron los campos. Las tierras fértiles de Asia, América y África se tornaron en desiertos cuarteados. Las cosechas murieron, y con ellas los animales de pastoreo. La carne desapareció de los mercados, el trigo y el arroz se vendían en gramos, como si fueran diamantes. Luego llegó el calor. Un sol inclemente y amarillo como una moneda ardía sobre los cuerpos, derritiendo el asfalto, secando la piel. Las ciudades eran hornos, y la gente caía en las calles como muñecos desechados. El agua se convirtió en el eje de la guerra. Los gobiernos colapsaron cuando las reservas de embalses y plantas desalinizadoras fueron saqueadas. Las naciones, desesperadas, lanzaron ejércitos sobre sus vecinos, no por petróleo, no por territorio, sino por unos cuantos litros de agua potable. Los mercados negros ofrecían botellas selladas a precios que superaban lo que algún día fue el Bitcoin. Una sola gota limpia podía decidir la vida o la muerte de una persona. Las calles se llenaron de cadáveres. Familias enteras morían lentamente, los ojos hundidos y la piel agrietada como pergamino. El mundo estaba de rodillas, y el cielo no daba respuesta. La gente común hacía cosas desesperadas e inhumanas con tal de conseguir unas cuantas gotas de agua potable. Los soldados combatían con balas a invasores y enemigos extranjeros, pero el resto, saqueaba tiendas y mataba a sus vecinos. En medio del caos, hubo alguien que recordó un viejo mito. Tlaloc, el dios de la lluvia, aquel que hacía siglos había sido temido y adorado por los mexicas. Su nombre se escuchó en su cabeza como un susurro, como una plegaria desesperada, como un eco de un pasado olvidado. Fue un hombre sin nombre, una sombra de lo que una vez fue un padre, quien decidió invocar al antiguo señor del agua. Caminó días enteros por el esqueleto seco de lo que alguna vez fue el lago de Texcoco, hasta encontrar una piedra, un altar improvisado en las ruinas de un templo prehispánico medio enterrado por la arena. Llevaba en brazos a su hijo, un niño de apenas 6 años, con los labios agrietados y las lágrimas secas. No le quedaba nada. Ni familia, ni fe, ni esperanza. Solo el recuerdo vago de una promesa antigua: Tlaloc da agua a cambio de lágrimas. Lo hizo con manos temblorosas. Lentamente y con un dolor insoportable clavó el cuchillo, escarbó, y extrajo el órgano vital del niño. La sangre del niño escurrió por sus dedos, tiñendo la piedra seca. Miró al cielo, y gritó con una voz desgarrada: Tlaloc, Señor de la lluvia, perdónanos. Danos agua, danos vida. Por un instante, no pasó nada. El viento era apenas un suspiro caliente. El hombre cayó de rodillas, con su cuerpo agotado. Pero entonces, el cielo retumbó, un trueno, tan fuerte que rompió el sonido del planeta, resonó en todas las naciones al mismo tiempo. El cielo, que había permanecido azul y vacío por años, se cubrió de nubes negras en cuestión de segundos. Las tormentas aparecieron de la nada, cargadas de rayos que se enredaban como serpientes. Y entre esas nubes, una silueta titánica emergió. Tlaloc había despertado. Su rostro era un mosaico de jade y turquesa, con ojos redondos y colmillos brillantes. Su voz era un rugido de agua cayendo, de ríos estallando en cascadas. Ingratos. Grito. Les di mares, les di ríos, y los envenenaron. Me olvidaron, y ahora me llaman. A su alrededor, aparecieron los tlaloques, espíritus de la lluvia con cuerpos de piedra y agua, con cántaros colgando en la espalda. Ellos rompieron sus vasijas, y de ellas cayeron lluvias oscuras, no de vida, sino de juicio. Donde el agua tocaba, la piel de los vivos ardía como ácido, las plantas morían y los metales chisporroteaban. Era el castigo por siglos de olvido.
Era el recordatorio de que los dioses no perdonan. El hombre que había hecho el sacrificio levantó el rostro, empapado por la lluvia corrosiva. Por favor, gran señor. Pedí a mi hijo, danos agua limpia. Tlaloc lo miró con una mueca deformada, una sonrisa de colmillos filosos. ¿Quieres agua? Pues beberás mi ira. Un relámpago bajó del cielo, partiendo el altar en dos. Las nubes se abrieron como una herida, y del interior de la tormenta descendió el dios, acompañado de sus tlaloques. Cada uno cargaba vasijas con diferentes aguas, una clara, dulce, pero rara. Otra de tormenta, negra como petróleo. Otra de enfermedades y pestes. Y una última, de fuego líquido. La humanidad había despertado a un dios antiguo. El agua volvería, sí, pero no como salvación, sino como el principio de un juicio final. El cielo permaneció negro por 3 días. Era una oscuridad viva, como si las nubes fueran masas de piedra colgando, pesadas, aplastando el aire. En todo el planeta, la gente levantaba la mirada con horror, relámpagos verdes y azules surcaban las nubes como serpientes de fuego, y en cada trueno parecía resonar un rugido, una voz proveniente del antiguo mundo. El segundo día de lluvia, no había gotas, sino cuchillas líquidas, frías y pesadas como mercurio. Los techos de las ciudades no aguantaron, el concreto se resquebrajó, y las calles se convirtieron en ríos espesos de agua negra y humeante. Los primeros en beberla murieron entre convulsiones, vomitando sangre, mientras su piel se abría en llagas como si se quemara por dentro. En medio de las tormentas, las figuras monstruosas descendieron desde las nubes. Eran los tlaloques, los siervos de Tlaloc, espíritus menores que portaban vasijas de barro gigantes, decoradas con símbolos que brillaban con luz azulada. Sus cuerpos eran una mezcla de piedra y agua, con brazos delgados pero alargados como raíces, y ojos vacíos, circulares, llenos de relámpagos. Cada tlaloque eligió una ciudad. Uno llegó a Nueva York, derramando agua de su cántaro que convirtió Times Square en una ciénaga de barro y huesos. La Estatua de la Libertad se derritió como si fuese una barra de mantequilla. Otro apareció en Tokio, donde las luces de neón chisporrotearon y se apagaron cuando las lluvias tóxicas corroyeron los cables y quemaron la piel de miles. Un tercero se posó en Berlín, rompiendo su vasija sobre el Reichstag, inundando las calles con ríos de agua helada que parecían arrastrar espíritus antiguos. Sus voces eran susurros en el viento, apenas audibles, pero cada palabra se sentía en los huesos. Lloren, sus lágrimas son nuestra ofrenda. Lloren por el agua que jamás volverá pura. En la Ciudad de México, donde había sido invocado, Tlaloc se materializó en su forma completa por primera vez en siglos. Era un coloso de jade y piedra, con una máscara de turquesa, ojos redondos como espejos de agua y colmillos negros como obsidiana recién cortada. Cada vez que su pie pisaba la tierra, el suelo se hundía, y los edificios se derrumbaban como juguetes de arena. Se colocó en medio de lo que alguna vez fue el Zócalo y habló, su voz era tan profunda que los cristales de los edificios se hicieron añicos. Olvidaste mi nombre, Tenochtitlán. Escupiste sobre mis ríos, envenenaste mis lagos. Hoy, yo, Tlaloc, no traeré lluvia, traeré juicio. Las pantallas de televisión y los teléfonos comenzaron a transmitir su rostro, como si la tecnología misma se hubiera rendido a su poder. Todo el mundo lo escuchó. Sus dioses modernos, esos de metal y dinero, no lo salvarán. Harán sacrificios, como antaño, o el agua los consumirá. Las ciudades se convirtieron en infiernos. Los gobiernos no podían detenerlo. Aviones militares dispararon misiles contra los tlaloques, pero las bombas eran absorbidas por el agua de sus vasijas como si fueran gotas inofensivas. Los tanques eran arrastrados por torrentes repentinos que surgían del suelo. El ejército de Estados Unidos invadió el espacio aéreo mexicano y lanzó una oleada de drones y aviones militares. Ninguno tuvo éxito, fueron derribados mucho antes de acercarse a él. Cada nación trató de evacuar poblaciones enteras, pero cada intento fue destruido por una lluvia de granizo del tamaño de cabezas humanas. La gente, desesperada, volvió al salvajismo. Las sectas renacieron. En las calles de muchas ciudades se levantaban altares improvisados. Hubo quienes comenzaron a sacrificar animales, e incluso niños, creyendo que eso calmaría la furia del dios.
Pero Tlaloc no se conmovía. «¿Creen que un sacrificio sin fe me basta?», rugió. «Sus corazones están secos como su tierra». En medio de todo, surgió una historia. En un pueblo perdido de Oaxaca, una niña de unos 8 años comenzó a soñar con Tlaloc. Veía su rostro en los relámpagos y escuchaba sus susurros por las noches. Los ancianos del pueblo, los pocos que aún recordaban los códices y las viejas palabras, creyeron que la niña era una elegida. En su sueño, Tlaloc le habló: «Tu gente olvidó el respeto. Tú, niña de lágrimas puras, tráeme lo que me robaron, las ofrendas verdaderas. O las lluvias de muerte no cesarán». Pero ¿cuáles eran esas ofrendas? Nadie lo sabía. Al final del tercer día, los tlaloques rompieron nuevas vasijas y las lluvias se intensificaron. No solo caía agua, también caía lodo, sangre y restos de cosas que no eran de este mundo. Se decía que en algunas ciudades, las lluvias traían voces, susurros de los que habían muerto ahogados siglos atrás. La humanidad se dio cuenta de algo horrible. El Dios no buscaba solo sacrificios, buscaba recuperar su dominio. Y si seguía lloviendo de esa forma, el mundo entero quedaría sumergido. La niña se llamaba Yehalen, nombre azteca que significa estrella. En un mundo donde la tierra estaba seca y la esperanza muerta, Yehalen era la única que aún lloraba. Sus lágrimas no eran de miedo, sino de algo que nadie entendía. Cada vez que caían en la tierra seca, brotaba una diminuta planta verde, como si la vida misma aún quisiera aferrarse a ella. Los ancianos del pueblo, guardianes de leyendas olvidadas, se reunieron alrededor de la niña. Uno de ellos, con la piel tan arrugada como la corteza de un árbol, habló: «Ella es el último puente entre los hombres y Tlaloc». Los códices lo decían. Cuando el dios de las lluvias despierta en furia, solo la pureza de un corazón sin miedo podrá abrir sus ojos. El pueblo ya estaba en ruinas. Las lluvias negras habían matado el maíz, los animales y casi todos los hombres. Solo un pequeño grupo de sobrevivientes, guiados por la niña, decidió viajar hacia las montañas en busca del templo hundido de Tepoztecatl, donde, según los ancianos, había una reliquia antigua, el corazón de agua, una vasija de jade entregada a los hombres por el propio Tlaloc, cuando la humanidad aún respetaba al cielo. Yehalen caminaba descalza, su vestido de manta empapado de barro, y el mundo parecía abrirse a su paso. Los tlaloques los observaban desde las nubes, con sus ojos vacíos y relámpagos brotando de sus bocas. A veces, una voz susurraba en el viento, grave y resonante: «Niña, no busques lo que ya no existe. Yo, Tlaloc, no perdono». En el camino, el grupo vio lo que el mundo había perdido. La Ciudad de México ya no era más que un lago de aguas turbias. Los rascacielos apenas sobresalían como huesos de acero oxidados. Cadáveres flotaban, y en lo alto del antiguo templo mayor, Tlaloc reinaba como un monarca despiadado, rodeado de tlaloques que derramaban aguas de pestilencia. Los sobrevivientes se movían en silencio, con un miedo primitivo, como si el simple hecho de pronunciar palabras atrajera rayos. Cada tanto, alguno de ellos desaparecía, arrastrado por ríos que surgían de la nada o devorado por criaturas acuáticas que habían vuelto con las lluvias, seres antiguos que dormían bajo las profundidades del Tlalocan. Tras días de marcha, llegaron a las montañas. Allí, entre grietas abiertas por los relámpagos, encontraron el templo hundido, una pirámide cubierta de musgo y lodo, con escalones resbaladizos y figuras talladas en piedra, ranas, serpientes, caracoles, y un rostro de Tlaloc con sus colmillos abiertos. Dentro del templo, en el centro de una cámara oscura, hallaron una vasija de jade, intacta, brillando con una luz azulada. Yehalen se acercó y, sin miedo, la tocó. El agua en su interior era clara, pura, cristalina como ninguna que hubiera visto. En ese momento, una tormenta colosal estalló. «Te lo advertí», rugió la voz de Tlaloc. El techo del templo se abrió con un rayo, y allí estaba él, un gigante de piedra y agua, con los tlaloques a sus lados, sus ojos girando como remolinos de tormenta. Su presencia era tan abrumadora que los adultos cayeron de rodillas, temblando. Yehalen no lloró. Avanzó con la vasija en brazos y levantó la mirada. «Tú eres el señor del agua», dijo con voz suave, «pero el agua no es odio. No es destrucción. Es vida.
Yo no quiero que nos perdones, quiero que nos escuches. Por primera vez en siglos, Tlaloc se quedó en silencio. Los tlaloques se miraron entre sí, inquietos, como si no comprendieran lo que pasaba. La niña, con las manos temblorosas, volcó el agua de la vasija sobre la tierra seca. Donde cayó, brotaron flores azules y plantas verdes. Un nuevo río empezó a correr, claro y brillante, en medio de aquel mundo muerto. Esto es lo que eres, dijo Yehalen, y si quieres destruirnos, destrúyeme a mí primero. Tlaloc rugió, un rugido tan profundo que las montañas temblaron. Un rayo cayó frente a la niña, pero ella no se movió. El dios la observó, y entonces una lágrima se deslizó por uno de sus ojos de jade. Hace siglos, los hombres sabían llorar por la tierra, murmuró. Hoy, solo tú me recuerdas lo que fueron. Con un gesto, Tlaloc levantó sus manos y las nubes se abrieron. Un diluvio comenzó a caer sobre el mundo, pero esta vez era agua limpia, pura, cristalina. Las tierras muertas bebieron la lluvia como si despertaran de un sueño, y en cuestión de horas, brotaron hierbas, flores y árboles nuevos. Pero había un precio. Tlaloc no podía quedarse. Su tiempo en la tierra había terminado. Antes de desvanecerse, miró a Yehalen y dijo, cuida mi nombre. Cuida mis aguas, o volveré, y no habrá lágrimas suficientes para detenerme. Se acercó a la niña y postró su mano sobre su cabeza, un resplandor color jade iluminó el templo. Tú cuidarás mi legado. Pasaron semanas, y la lluvia siguió cayendo, pero ahora era dulce. Los sobrevivientes emergieron de sus refugios y comenzaron a reconstruir. La niña de Oaxaca se convirtió en un símbolo, una voz que había hablado con el dios. Y no solo eso era considerada como la heredera de él. Su nombre hizo eco en todo el planeta. Los tlaloques regresaron a las montañas, a dormir junto a sus vasijas, y Tlaloc volvió al Tlalocan, donde vigila en silencio. Dicen que, en noches de tormenta, si miras un relámpago con atención, puedes ver unos ojos de jade que están, esperando que la humanidad no vuelva a olvidar su nombre o el de Yehalen. Suscríbete a mi canal de YouTube, Madren More Creepypastas. Y sigue mi podcast en Spotify, con el mismo nombre. O sígueme en TikTok como Olivers205.